Dengan visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, berdikari secara ekonomi dan berkepribadian dalam kebudayaan bisa kita wujudkan di Bali. Desa Adat Nyalian terletak di wilayah Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung. Desa yang telah berdiri sejak zaman pemerintahan I Dewa Agung Panji tersebut menyimpan banyak kekayaan tradisi budaya berupa tari sakral maupun warisan berupa arca-arca cagar budaya dan perkembangan seni tradisi yang sangat kental. Desa Nyalian sendiri terdiri dari 719 krama mipil. Secara geografis, desa tersebut berbatasan dengan Desa Adat Penarukan pada sisi utara, sedangkan sisi timur berbatasan dengan Tukad Bubuh dan Desa Adat Sengkiding. Selanjutnya, pada sisi selatan berbatasan dengan Desa Adat Bakas, dan sisi barat berbatasan dengan Desa Adat Uma Anyar dan Desa Adat Pemenang. Desa Adat Nyalian memiliki lima banjar adat, yakni Banjar Pekandelan, Banjar Adat Griya, Banjar Adat Kelodan, Banjar Adat Kampit, dan Banjar Adat Dukuh. Dalam baga parahyangan, Desa Adat Nyalian ngempon Pura Kahyangan Desa, Pura Kahyangan Tiga, Pura Swagina, Pura Ulun Suwi, Pura Pucak Sari, dan Pura Melanting dan Catuspata. Wilayah Desa Adat Nyalian termasuk dataran rendah atau sedang, namun jumlah sawah dan tegalan yang termasuk Subak Giri, Subak Gombeng Kaler, Subak Gombeng Kelod relatif berimbang dengan luas pemukiman. Tidaklah mengherankan jika mata pencarian masyarakatnya 80% sebagai petani. Selain itu, krama berkecimpung pada seni ukir, seni patung, dan lainnya. Bendesa Desa Adat Nyalian, Cokorde Gede Brasika Putra menjelaskan, selain memiliki budaya dan begitu banyak kesenian, Desa Adat Nyalian juga mewarisi tari sakral Sang Hyang Jaran dari masing-masing Pura Kahyangan Tiga dan Kahyangan Desa, di mana keberadaannya masih eksis sampai saat ini. Selain tari sakral, upaya mempertahankan budaya dan adat setempat juga mendapat perhatian serius. Pihaknya pun terus berupaya untuk melestarikan tari sakral tersebut. Salah satu upayanya adalah pembentukan sekaa sebunan, utamanya yang ditujukan kepada generasi muda. Mapaiketan ring kawéntenan utawi terkait ring kawéntenan seni atau titiang puniki wénten iriki ring Nyalian marupa wénten seni tradisi puniki sampun kadi atur tiang wau kamargiang nyabran ngawarsa ring kawéntenan pamargi napak sidi, napak pretiwi, napak pretiwi punika kategepan antuk tarian Ratu Sang Hyang atau Sang Hyang Jaran iriki ring suang-suang pura Kahyangan Desa, Kahyangan Tiga wénten wewalen. Wewalen punika minakadi wénten marupa barong sesuunan, raris wénten rangda, raris wénten paksi, wénten anoman, raris wénten Ratu Sang Hyang. Ratu Sang Hyang puniki nyabran ngawarsa punika kalaksanayang pamargi masiram. Masiram punika ring geni. Sakéwanten nyantos salat pamuos saking niskala ring galah, ring rahina, ring kalinapi utawi tengah ratri utawi tengah malam, irika wau pacang kalaksanayang ring kawéntenan pamargi masiram Ratu Sang Hyang punika. Salah satu misi pembangunan Bali yang menjadi arah kebijakan pembangunan sebagai pelaksanaan pola pembangunan semesta berencana adalah memajukan kebudayaan Bali melalui peningkatan perlindungan, pembinaan, pengembangan, dan pemanfaatan nilai-nilai adat, agama, tradisi, seni, dan budaya krama Bali. Merujuk upaya mengembangkan destinasi dan produk pariwisata baru berbasis budaya dan berpihak kepada rakyat, ke depan pihaknya berencana untuk mewujudkan dan mengembangkan destinasi wisata pedesaan. Bendesa Desa Adat Nyalian menambahkan, rencana ini diwujudkan dengan menyuguhkan keunikan dari keberadaan Puri Ageng Nyalian, yakni salah satunya Taksuning Pragina. Seperti diketahui, keberadaan taksu Pakang Raras pertama kali bersumber dari Desa Adat Nyalian dan selanjutnya baru berkembang di daerah-daerah lain. Selain kesenian dan budaya, kekhasan wisata kuliner, wisata spiritual, serta keindahan potensi alam seperti jogging track juga menjadi andalan pengembangan destinasi wisata pedesaan. Inggihan parencana titiang iki ring Desa Adat. Aab jagat sakadi mangkin, nah, titiang saking Guru Wisésa taler sampun sering tedun riki ring Désa Adat Nyalian, nganinin ring kawéntenan perencana geliat utawi kegiatan nyanggra destinasi wisata pedesaan. Pinaka murda ring sajeroning destinasi wisata punika, iriki ring Puri Ageng Nyalian, kaanggé istilah moncol ring sajeroning puri wisata utawi wisata puri, raris kalimbakang ring sajeroning pamargi irika wénten wisata kuliner, raris wénten wisata religius, iriki taler wénten genah-genah utawi ring kawéntenan potensi alam punika wénten toya kalebutan, kéwanten durung sakadi turah bahasa mangkin, durung sida kapolés. Duaning ring kawéntenan kabanda ring kawéntenan antuk pertama ring sumber daya manusia, kaping kalih durung wénten pepolésan ring kawéntenan sumber daya alam, raris durung taler wénten ring sumber dana titiang. Duaning ring titiang ring désa adat minim ring dana, pastika ring kawéntenan punika titiang wantah berbekal semangat. Titiang pinaka angga prajuru désa lan krama désa adat punika sami sumuyug pacang nangiang utawi pacang merencanang ring kawéntenan pamargi destinasi wisata punika. Di samping itu, pihaknya sangat berharap kepada pemerintah Provinsi Bali, baik dalam lingkup kabupaten, daerah, dan instansi-instansi terkait, untuk memberikan dukungan serta perhatian di dalam mewujudkan dan membangkitkan potensi-potensi desa adat, baik berupa pelatihan untuk meningkatkan kemampuan sumber daya manusia atau krama Bali, maupun berupa bantuan lain. Sebagai upaya pembangunan Desa Adat Nyalian, dalam baga parahyangan, pawongan serta palemahan, seluruh program-program desa yang telah terlaksana, sedang berjalan maupun yang telah terkonsepkan untuk menjadi rencana pembangunan jangka panjang, tentu telah sesuai dengan arah kebijakan dan program pemerintah Provinsi Bali, yakni visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Visi tersebut dimaksudkan untuk menuju Bali era baru dengan menata secara fundamental dan komprehensif pembangunan Bali yang mencakup tiga aspek utama, yakni alam, krama, dan kebudayaan Bali berdasar nilai-nilai Tri Hita Karana yang berakar dari kearifan lokal Sad Kerthi untuk mewujudkan Bali era baru dengan tatanan kehidupan baru, Bali yang akwista, Bali kang tata titi tentram kerta raharja, gemah ripah loh jinawi secara holistik. Sakéwanten ring kawéntenan pamargi utawi wénten ring parahyangan, ring pawongan palemahan punika nganutin ring pamargi Sad Kerthi Loka Bali, titiang ring désa adat makasami niki ring Nyalian sampun sida ngamargiang sapala pali titah saking Guru Wisésa nganinin ring kawéntenan Sad Kerthi Loka Bali punika. Nah, kategepin ring makasami sakancan sané wénten ring désa adat ring Nyalian, titiang taler sampun ngupapira ring sajeroning pamargi utami ngajegang pamargi wénten seni, wénten budaya, wénten tradisi sané gumanti sampun ketah mamargi ring désa adat Nyalian, tur maning ring sajeroning pamargi inggihan upakara upacara, pujawali-pujawali iriki ring Pura Sad Kahyangan Désa, Kahyangan Tiga, titiang taler sampun ngamargiang ngawarsa, nyabran ngawarsa titiang iriki ngusaba. Pamargi punika taler kasanggra antuk krama adat makasami. Nah, setios punika titiang duaning ring kawéntenan pamargi iriki ring Désa Adat Nyalian, taler makatah wénten pura dadia sané kempon antuk makasami krama sané gumanti wénten riki ring désa adat ring Nyalian. Nah, makatah punika titiang matur majeng ring sareng sami iriki duaning ring kawéntenan désa adat pinaka bantang ring sajeroning sepat siku-siku titiang riki ring désa adat, pastika sampun nika wénten awig-awig, wénten pararem sané gumanti sampun kamargiang. Saking riin nyantos rahina mangkin puniki titiang sampun kantun ajeg ngamargiang sapala pali tata titi pamargi nganutang ring sajeroning pamargi désa mawa cara, Bali mawa cara, lan negara mawa tata nganutang ring pamargi Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2019 saking Bapak Gubernur Bali. Nah, ring kawéntenan pamargi punika titiang wantah nglungsur majeng ring Bapak Gubernur utaminyané pinaka pemerintahan daerah Provinsi Bali, mangda sida nglimbakang ring sajeroning pamargi uger-uger ring Guru Wisésa, titiang ring désa adat wantah sida nglungsur sapunapi antuk ring kawéntenan pamargi Nangun Sad Kerthi Loka Bali puniki sida nincapang ring sajeroning sahanan pamargi tata titining ring sajeroning pamargi adat titiang iriki ring désa adat Nyalian. Madasar nangun Sat Kerthi Loka Bali. Semeton Bali sami ngiring sareng-sareng ngastiti bakti, jaga alam Bali mangda suci.